30 азы бӕрц цардыстӕм уӕззау уавӕрты, зӕгъы Гаглойты Лали. 1991 азы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы уыдонӕн сӕ цӕрӕнуатыл сымбӕлдысты знаджы сармадзаны нӕмгуытӕ ӕмӕ йӕ иу фарс басыгъд, иннӕ хай цӕрынӕн бӕззыд, фӕлӕ уымӕн та зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы йӕ систӕ ахицӕн сты. Лали куыд зӕгъы, афтӕмӕй къӕвдабонты ӕддейӕ куыд уарыд, афтӕ мидӕгӕй дӕр, фӕлӕ цы фӕуыдаиккой бинонтӕ ӕмӕ тыхмитӕй цардысты аварион хӕдзары. Сӕхицӕн та нӕ уыд ног хӕдзар саразыны фӕрӕзтӕ. Сӕрӕнӕн вообще нӕ бацыд. Мӕ тынг зын уавӕрты гыццыл сывӕллӕттимӕ, дыууӕ гыццыл сывӕллон, мӕ внуктӕ, мӕ хистӕр лӕппуйӕн семья ис, мӕ чофтӕтӕй сродыстӕм тынг ӕвзӕр уавӕры. Лали бирӕ хатт хъаст кодта хицауадмӕ, цӕмӕй йын хӕдзар саразой, уымӕ йӕ бахъуыд бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, фӕлӕ ныр йӕ бӕллиц сыххӕст. Хӕдзары ӕфсин ын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ фӕстаг ныфс уыд ӕххуысы фӕдыл республикӕйы президентмӕ бахатын. Алы эпохӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕхи паддзахад вӕййы, йӕхи президент. Мӕ хӕсы президент та мӕнмӕ гӕсгӕ у мӕгуырты. Ӕз гъӕл никуыдтӕн, мӕ мын хӕзор нӕуӕгӕй саразуй. Хъуыды дӕр ыл никуы кодтаин. Мӕ мӕм куы разырдтой ӕд фырсинӕй кӕрон дӕр нын нӕй. Стыр бузныг Хуыцауӕн дӕр, мӕ ахӕм президент ын кӕй рарвыстам. Мӕ нӕ хицауадӕн дӕр иууылдӕр сын стыр бузныг зӕгъын. Хӕдзары арӕзтад хъуамӕ райдыдтай 2011 азы, фӕлӕ карантины фӕстиуӕгӕн арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацы аз. Ацы коронавирусы тыххӕй ху карантин уыдис, мӕнӕн баззади дыууӕ азы. Мӕнӕн уый тыххӕй дӕр рахицӕн кодтой Северный Хойны уыцы район. Мӕнӕн уым Норхай ирын квартира нал фидӕм, иуазмӕ ӕрдӕг квартира фыстам. Уый тыххӕй дӕр стыр бузныг. Куыстытӕ райдыдтой дыууӕ къуырийы размӕ, ныр кусджытӕ амайынц хӕдзары систӕ. Уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты бӕстыхай сагъуындыны куыстмӕ. Цӕрӕнуаты иумиаг фӕзуат уыдзӕн 80 квадратон метры, ис дзы дыууӕ улӕфӕн хатӕны, зал, хӕринаггӕнӕн ӕмӕ хинайӕн. 80 квадратон. Уый тыххӕй ма бирӕ ӕстӕм семӕ аст адӕймагӕй. Мӕнӕн фылдӕр квадраттӕ срохсӕн кодта, уый тыххӕй дӕр ноджы уӕлдай бузныг. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ кусджытӕ сӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, куыстмӕ ӕрӕвналынц райсомӕй ӕмӕ изӕры талынгмӕ не рлӕууынц. Кусджытӕй дӕр стӕм тынг райгонд кусынц. Мӕнӕ сӕхицӕн куыд кусой, афтӕ нын кусынц алы бон дӕр. Мӕнӕ иу бон къӕвда уыдис, мӕ хевӕд ӕрлӕууыдис сӕ куыстуӕттӕмӕ. Алы бон дӕр райсомӕй суанг талынгтӕм кусынц. Тынг тагъдӕй аразынц. Бинонтӕ нымайынц къуыритӕ ӕмӕ бонтӕ сӕ ног хӕдзары кӕд ӕрцӕрдзысты, уымӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр арӕзтцӕуӕг хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады фӕрӕзтӕй, кӕцыйы сфидаргӕнӕг у Бибылты Анатолий. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон».